Umakhulu Rebecca Baqela uthi wafika kule fama eneminyaka le-12 ze wasebenzela abanini befama abane kule ngingqi. Uthi bonke abantwana bakhe abali-15 bazalelwa kuyo le fama, nangona balithoba kubo sele basweleka ze bangcwatyelwa kule fama. Uthi oko wafika kule fama zange babe nengxaki yamanzi. Uthi oko kwafika lo mnini wale fama umtsha bavalelwa amanzi. Umnini wale fama uziphikile izityholo zokuba uye wavala amanzi. There's 13 families living there, between 11 and 13 families living there, for who feel I am responsible for their well-being, for their water, service providing, and that is not my responsibility. Umsamaria olungileyo nabenceda abahlali ngamanzi uthi uxhalabile. I've been filling all the water bottles and cans every third day, and but my plight is I'm going away in 3 days' time. What happens to these people? Ikomishoni yamalungelo oluntu ivumile ukuba sele sifumene isikhalazo ngalomba. We did submit yesterday an allegation letter to the respondent to give him an opportunity to respond to these allegations. In the meantime, we have also engaged with the Department of Rural Development. They are also assisting us in getting more information. Amaqela aphikisayo kweliphondo athi selebhalile umphathiso wophuhliso lwamaphandle eMhlakoloni ukuba angenelele.